Hello. Tuni hi birthday a kache hon ding ahi, Niamboi toh. Train kanga beh hon. On every Saturday and Sunday morning. During late openings, shuttle bus services will be available between 5 a.m. Genthei tah a video kan bol ahi. Lungset tah in neina vetpi uvo. Akilo lele jing. Anop dan hi. Bukit Panjang. Bukit Panjang la. First time kache nom ahi kaloinu toh. Kaloinu na Miss Gangte toh. First time kache nom ahi. Kilo lele jing, guys. Chi kha ya ban na na. Train neo tia katou ahi, LRT. Neo chi khat kilo lele jing. Train neo chi khat na katou ahi tua hi. Chi kha lo na kha chi. Happy day, nom sel sel in atou hi. Ipi kho abanga kaden, a color chu kicheh mo. Nom lheh jing e. Ahivang pam langa kho kim le asa nasa ding. Nisa kithoh jou hi ve te. Apa nikum sunga jat chom chom a kakimansahna uva, nangman neiven uva, tahsa damsel a nangin kitin ho, neimusah jing in kipah in nangma nang Tuinam nau. Tuinam. September program sim. Tunia compere a ipanpi nu na. Tunia compere a ipanpi nu. Tuinam. Wow. Hani vo, hani vo. Tuinam. Amani Mercy ngai hon dan hi. Athip che jeng hon e.